Okay, good morning, good evening. Juju bekkunore. Te ecche ami ekkan tarahuro gurinei, hotat gurinei live-ot ecche. Sebe khubi guruttopurno topic ebong hot topic, breaking news. Te siyen olode already tumi hoito Facebook-ot, social media-t ar hi nang hoide news cover-ot dekko. Te goto helle ami ecche news-ot dekke je Sontu Larmar netrittadin PCJSS-or je Bharodot hoyekko neta kormi link agon ekhono porjonto, sigune ekhono porjonto drug bebsa gotton, sora chalan gotton, hen ten hi nang hoide news ecche. Te sei bepare ami ecche alochona guribatte toma idu ajir oyeyi. Te ja hok, ami besi somoy no lobong, somoyo nei. Te ami short short gurinei hiju ei iyeni mui alochona guribong, bishes guri Sanjoy da hi nang hoide te alochona guribo, mui tattun bijer gurim. Te phatte je bisoyan bijer gurim Sanjoy da, ei je news-ot delong, huge hot topic ikkunu Bharatborshot. Ei je Sontu Larma hi nang hoide sei Mizoramor, Tripurar ei je osohay, bekar, sigon sagon, oi je 20-30 bojor je sigon sigon manuchunore bebohar gurinei ei je te drug bebsa gorer, dorat pojjon. Ekka uggo amount noi, 10 crore, mane 10 kotir ugure drug. Jiyen hi nang hoide goda Tripurar moto rajyo, Mizoram moto rajyo, ba onyo onyo prodejot kimba Parbotto Chottogramot je se drug-ani judi lungi dogoi, 10 crore tengar odik judi drug lungi dogoi, obosta hi olun? Puro do Sontu Larma hi nang hoide tar netrittadin PCJSS neta kormi gune goda hi nang hoide Bharot Bangladesh ei iye guri dedon, dhongso guri dedon torun projonmore. Tui ijeb guri pacchoi, 10 truck hi nang hoide je drug judi lungi dogoi, homba uggo society-re hi nang hoide sibe dhongso gurilun. Jemon hi nang hoide jigune drug addicted, jara nesha pan goron, jara mod han, cigarette han, sini tara do hono sini sinde no guribak. Tara do pele hebak. Hono matter no gore. Tai senotte mor ekkan proshno olode toi idu, tui hi honodin ei je JSS dokke ekko songotonottun, Sontu Larma dokke ekko netattun ba honodin aja gocchoj iyan? Honodin expect gocchoj kina? Dhonnobad, Priti. Siyan do expect gora no jai, hodan olode sotto, karon je JSS Bangladesh sadhinotar por por, bishesh guri Manabendra Narayan Larmar netritte gothon oye, sei JSS-or gothonor mul uddesho olode Jummo jonogonor mukti ba Jummo jonogonor ostitto rokka gorana. Ebong sei hoite ei je JSS-o ham guri jalloi ekhono age. Tobe iyot hoda agede hi, jekkene Manabendra Narayan Larma 1983 salotte hi hoide mane muri jiyegoi, attoghati songhator maddhome, orthat nijera nijera attoghati songhator maddhome muri jiyegoi. Sei por hoite ei party-bo ar hono Jummo jador lai gom ham gocche bilinei temon hono proman nei ama idu, temon hono udahoron nei ba tara guri no paron. Karon hotte netritto. Je party-bo Jummo jonogonor mukti lai, je party-bo Jummo jonogonor ostitto rokkar lai goton oye, se party-bo goto hille porjonto tumi degilade te 10 kotir ugure, 10.43 crores je tengar mullomanor je drug dhora pojje. Tahole ebar sinte guri so, je party-bo jonogonor mukti lai, Jummo jonogonor mukti lai, se party-bo ekkene drug bebsa gore. Te er ageyo tumi nichchoi hobor peyo, ei party-bor darai hi hoide tenga, hi hoide pasar gorana, tenga dhora pojje Mizoramot. Sei party-bo ostro songgroho gore, ostro dhora pojje. Sei party-bo guru pasar gore Bangladeshot, siyeno dhora pojje. Se badeyo cigarette soho onnanno bibhinno drobbadi te Bharot ebong Bangladesho borderot te pasar gore. Siyeni bekkani dhora pojje, ini hono ama hoda noi, ini bekkani dhora pojje, bekkani proman age. Potrike dotte. Tahole ebar aja gora jai, ebar buja jai je se party-bo hudu lungigoi. JSS dokke ekko party bekkune hobor pande je party-bo jonogonor mukti lai, Jummo jonogonor odhikar adayar lai goton oye, sei party-bo je edikken ham guribo, drug bebsa guribo, je drugor maddhome tui do hoi jiyocchoi je utti boyosor je jubo somaj dhongso oi jadon, dhongso oi jebakkoi, karon tara no bujon se drug khele hi oi, tara addicted oi jai, dhongso oi jadon. Te Sontu Larma tahole ei je drug, 10 koti tengar ugure je drug te bebsa gorer, ei je guru bebsa gorer, ei je te sora chalan gorer, ei je ostro bebsa gore, tenga pasar gore Bharodot. Te tar uddesho hi? Iyen do mui obossoi bektigoto bhabe iye hole mui aja no gorong, hintu aja no gorleyo bastobe bekkani gudi jalloi ami bastobe degi. Iyan oswikar guribar upai nei. JSS ar hono party ijebe Jummo jonogonor mukti loi andolon guribo, iyan hono sombhabona nei ar. Karon ei party bo olode ikkine drug mafia party ijebe porinoto oye. Je manuchun, ei je mane 10 koti tengar ugure je drug dhora pojje, siyot je naman icche, Bidhayok Chakma, mui bektigoto bhabe tare sinong, te Chhatro Porishod gocche, se poredi te JSS gocche, antorjatik bhabe te ham gocche, te ekko lawyer, ain bibhagottun te pass gocche. Se manuccho je icche edikke drug bebsar somare jorito age potriker news onusare, iyen do acchorjo obar hoda. Mane mui nijei kolpona guri nw parongor je kibabe manuchunor mogoj dolai oi jiyegoi, kibabe mui manuchunor mogoj puji jiyegoi, mui iyan bicches guri nw parongor. Sontu Larmar netritte je manuchun agon, kibabe tarar mogoj puji jalloi, amogobar. Iyot arekkan guri mui hom, bej lamba nw gurinei. Ei je jara dhora pocchon, iyun olode mane Bharotiyo hulle Mizoramottun, sorry, Arunachalottun se poun, siun olpo boyocche bo tara hobor nw pan. Bharodor madok drobbor ain onusare, Bharodor je rastriyo ain age, siyan onusare tara jabojibon karadondo obo, emon ki hoyto ba life sajayo oi pare. Hi hoide life saja hotte mrittu dondo oi pare. Karon iyan boro dhoronor amount. Iyan ekkan boro dhoronor crime, international crime. Karon ei drug-anir dara hoyto soto soto hajar hajar po nosto oi je pattakkoi jodi siyan dhora no potto. Tahole Bharot sorkare do siyan obossoi sedo noi. Tar manuchun, tar je utti jubo somaj dhongso oi jokkoi. Te Sontu Larma se haman gore. Icche se je Arunachalotto poun dhora potton niriho po, se pounore bebohar gora or. 2014 salot JSS-or ei je mane ditiyo neta ijebe ami jare hobor pei, manuchune hobor pan, Gautam Kumar Chakma, sidu jene je sidu bor utti boyojo posaunore dhongso guribatte. Te hi gocche? Te ekko sidu Arunachal Pradesh Deprived People Front banei degoi. Tar uddesho olode hi sidu sthaniyo se poun jiun osikkito tara dole dale no bujon, hobor no pan ba hiju tenga poije dorkar age, tarare tenga dinei di bebohar gurinei guri sinottun ostro aninei uni Parbotto Chottogramot attoghati dhongso guribatte, nirmul ponthar ham guribatte, te sinottun ostro pachar guribatte se songothonno te guri degoi. Honna? Gautam Kumar Chakma, jibere manuchune neta mone goron, jibe Sontu Larmar ditiyo denat biline porichito, te nije je nije se hamani gorette. Te tumi sinde guri so, ei party bo hudu jiyegoi. Bidhayokor dokke manuj ikke drug-ko dhora pore, nam udi jalloi. Gautam Kumar Chakma dokke manuj sinottun ostro pachar guribatte niriho, hi hoide ei Arunachal Pradeshor posaunore bebohar guribatte te ekko songothon guri de. Ar Sontu Larma hoda do hobar nei. Choritro bhrosto ekko nari gotito hoite, ortho kelenkari hoite, tar emon hono iye nei. ISI loi somporko hoite, tar je ISI loi bebsa hoite, tar poribar goda jorito. Aje JSS-or bottoman Sontu Larma netrittadin JSS olode ekko mafia chokro, ibe hono party nei ar. Sutorang jonogonottun bujo puribo, ei party bor darai ar hi obo? Mui sen ole ahban janangotte, Bharodot je somosto Changmaun agon, Marmaun agon, ba Jummo jonogonor ongsoun agon, Bangladeshot jara agon, bishesh guri utti boyojo torun projonmo sabdan oi jabo. Ei party bo olode mafia chokre porinoto oi jiyegoi. Sutorang ei party bor dara ar hissu odo noi. Tumi sabdan thago, andolon songram guribatte sele ei party bo judi jotodin thebo, kotritto sorkaro loge thok, military loge thok, kimba onno loge thok, ei party bo jotodin thebo, totodin amar dara andolon gori tulona sombhob noi. Sutorang joto taratari sombhob ei party bor kotritto dhongso gora jebo, toto taratari amar ostitto rokkar songram porichalona goranar pottan sohoj obo. Mui jonogonore, bishesh guri utti projonmore ei ahban janangor, tumi sotorko oi jogoi. Tattun sotorko oi jogoi. Dhonnobad. Ei, okay, to mui ekkan correction guri dong, je pogun turat pojjon Mizoramot goto hille, sigun olode Arunachalottun noi, sigun Mizoramottun. Okay. Accha. Sorry, Mizoramottun. Okay, okay, na, osubide nei, no problem. Te ikkunu hoda olode ekkan short form-e mui tottun bije guribar sange, Sanjoy da. Ei je Sontu Babu, hi nang hoide, Sontu Larma, tar netrittadin PCJSS, ei je tui je bidhayok da hoda hole, eto guruttopurno bekti igun. International bhabe campaign goriye manuj, lawyer, sikkito manuj, neta, khubi probhabsali ekko manuj. Se manje ikkunu guru sur gotton doi, hi nang hoide Burmese cigarette bejodon doi, drug bejodon doi, hi nang hoide ei hoto habi jabi guru sur gotton doi. Iyenir moddhe ama Parbotto Chattogram, Bharodot, Mizoramot, Tripura rajyot ki probab poribo tor ei ekka judi short form-e hoi. Obossoi. Iyanor probab do sangadik dhoronor poribo. Tumi bekkune hobor pode, Bharotor je bottoman rastriyo je policy, se rastriyo policy-r moddhe amar Parbotto Chottogramor je somosto songkhalogun agon, Chakma ho, Marma ho, Tripura ho, Bom ho ba onnanno je somosto songkhalogun, tara sympathize, orthat ami minority ijebe idu ottacharito, nipirito, se karone tara hobor pan hine tara amar proti sympathize, tara amare temon hono hi hoide gom soge san, tara harap soge no san. Hintu ei je Sontu Larmar bottoman ei je guru pachar gorana, tenga pachar gorana, ebong Sontu Larma ei je drug bebsa gorana, ostro bebsa gorana, iyenir darai goda Bharodot amar, bishesh guri Changmaunor boro dhoronor ekkan mane bhabmurti nosto oi jalo. Othocho Bharodor rastriyo policy-r moddhe Changmaunore tara hub hoj pedak ebong tara gome dale san. Te se jagat icche ei je drug bebsa gurinei, guru sur gurinei guri ba tenga pachar gurinei, ostro bebsa gurinei guri, sidu je dhora potton, gotobaro tumi dekko 16 jon ek somare dhora pojjon, 13 jon. Abo se bade onekei dhora pojjon. Ei kormokandoanir darai amar icche bhabmurti nosto oi jalloi. Sutorang mui mone gorim be Sontu Larmar ei somosto dhongsattok, ei je jat birodhi je somosto ham, ei hamani joto druto sombhob bondo gorana dorkar ebong bondo guribatte sohojogita gorana dorkar. Tobe iyan oswikar guribar upai nei, Bharot sorkar ekke khub socheton ebong socheton hine jarai ei somare jorito thebak, drug pachar, guru sor, ostro bebsa ebong ama idu bhratrighati songhat jara guribak, guri jebakkoi, siuno bepare Bharot khub socheton. Karon te no saide sini, se somosto kormokandani oni oi, ami amar Parbotto Chottogramot totha Bharotot seni harap ekkan probab porok, te siyan no sai. Ebong se ei je drug bebsa hoite ei somosto jinissani, guru sor ei somosto jinissani bana Bharotot noi, Bangladeshot o probab poribo, bishesh guri jubo somajot o probab poribo. Hidikken probab poribo? Bobissote ami jekke andolon songram guribatte jebong, hono andolon songram guribatte jeinei jekke amar bondhu, ami thoebong, sekke bekkune mone guribakke amare hoito guru sor, drug bebsayi, amare mone guribakke hoito tenga pachar goron. Haje ini khub ekkan harap probab poribo. Sutorang tumi sotorko oi jogoi, je drug, ei bebsayi ebong ostro bebsayi, tenga pacharkari, guru sor, ei somosto mafia chokro, ei mafia chokrobore joto druto sombhob amattun ek gore gora poribo ebong amar jummo jonogottun hi hobode baire neja poribo. Jummo jonogonor moddhe tara jate hono ekkan sthan no pan, ei haman guri ja poribo. Tar phole judi se haman ami guri pari de oi, hoytoba ami se, amar je durnamor, amar je mane ekkan harap probab porer amar ugure, jat ijebe, sittun ami hoyto mukto obong. Dhonnobad. Okay, dhonnobad Sanjoy da. Te ikkunu mor ekkan proshno olode toi idu aro ekkan janibar sange, ebong iyen Parbotto Chattogram kimba Mizoram, Tripura, amar pittimit sero pala theye Changmagun ba amar Jummogun hoi ba Adibasigun hoi, tarattun khubi janana usit. Ei je 83 sal hoite griho juddho, tarpore se poredi dirgho songram, se poredi Parbotto Chukti bastobayon no olo, se poredi 97-or por dirgho hi nang hoide griho juddho, ei moto parthokkor karone, rajnitik dondor karone, adorshor dondor karone ok, je karone ok, tarpore ei je ei muhutte bishesh guri Hasina potonor por por ami je Parbotto Chottogramot, Bharodot, Tripura, Mizoramot je rajnitik, samajik je onoitik obokkhoy jini degir bortomane, ini do puro lojjar bishoy je pittimir manuchchune je news akare degodon ama Changmaguno bepar ninei. Ei je ami drug bebsayi, amar netagun hi nang hoide drug bebsayi, guru sur, Burmese cigarette bebsayi, hi nang hoide ei je se loge hi nang hoide goto tin doshoke hi nang hoide hajar hajar manuj hi nang hoide ei hottar shikar olak, morilak, pran dilak, tarpore hi nang hoide ei je hoto hoirani olak, gum kum olak, gum khun olak. Te ami je ei je serbo paccho projonmo, goto tin doshoke tin projonmo sej oi gelakkoi, torun projonmo. Ami je ikkunu hotajot bhugi, ami je ikkunu onischchotar moddhe jibon hadei, ami je dor, ama Parbotto Chottogramot je rajnitik obokkhoy oye, iyenor responsibility honna? Tor mote. Ikkine, dhonnobad, Priti. Iyen jodi ami sede oi, tahole ami ekkena dole dale jinissan amattun sa poribo. Tumi nischoi sunno je mafia, mafia chokro bolte je Italyt je boro dhoronor ekko mafia chokro age, goda Europe totha goda biswo jure tara mane ekkan probab bistar gore. Orthat tara drug bebsa hoite suru guri, khun kharabi hoite suru guri, ebong jiyot jonogonor khoti oi, tar nijor tenga poijer lai tara jonogonor khoti oite suru guri, tara hotta porjonto goron, gum goron, tara opohoron goron, bekkani goron, tumi icche hobor po. Tar pore tumi aro hobor po Latin America-t ei je drug, je bishesh guri Mexico-t cartel, sibe ode mafia chokro dokken mane ekko boro dhoronor chokro, je chokrobo sidu goda Latin America-t je drug utpadon oi, se drug-kani tara America so onnanno western, emonki Europe porjonto tara porichalona goron. Orthat tara olode drug bebsayi, ebong se drug bebsa gotte dinei tara emon hono okormo nei tara no goron. Khun, kharapi, gum, tara bekkani goron. Sidikken ekkan obosta. Ei je amader Parbotto Chottogramot je ekkan andolon songram soler, jonogon tui nije holede je ami ekkene hotaj ebong bibhinno jubo somaj tara hotaj. Iyanor mul karon olode je amar je mane ei Parbotto Chottogramot je etodin dhurinei ei Sontu Larmar netritte je andolon songram ei manuchchune gorer bilinei tara dabi goron ebong Sontu Larma je nirmul pontha obolombon gurinei guri goda tar birodhi orthat somalochona jara goron, jara sotto hoda hon, tarar biruddhe je ekkan iye porichalona gore. Ei obostha olode Sontu Larma olode Parbotto Chottogramor mafia boss ikkine, ek hothai. Tui se guru sor ho, siyot tui ostro bebsa ho, siyot tui drug bebsa ho, siyot tui tenga pajar gorona ho, siyot tui nari pajar, tumi nichchoi hobor po. China-t je nari pajar oye goto ek ba der bojor agedi, siyot o te jorito, Sontu Larma. Tarar JSS-or manuchun sorasori jorito ei je nari pajaranot. Siyot ei je soto soto hajar hajar nari Chinot pajar oyon, sittun tara koti koti tenga heyon, igun bekkun. Tar mane ei obosthai dega jatte Sontu Larma olode Parbotto Chottogramor mafia boss. Duniyar khun kharapi hoite, nari pajar hoite, chora chalan hoite, drug bebsa hoite, jini age, bekkani tar darai porichalito otte. Te olode mul boss. Te haje ei Sontu Larma judi andolon songramor name judi ancholik porisodot boi thene manjore judi hoide oi andolon gora puribo, songram gora puribo, ostro dhora puribo, ini olode bekkani manuchunore hi hoide dikka ulo guribatte, manuchunore hotas guribatte, manuchunore hi hoide demoralize guribatte ei somosto hamani otte. Sutorang amattun judi andolon songram guribar icche thai, ostitto rokka guribar judi icche thai, tahole amattun ei somosto mafia chokro, je somoy mafia je hamani soler, orthat Sontu Larmar netritte je mafia chokro dokkine je hamani soler, ei hamanittun amattun uttoron goda puribo, ei hamanittun amattun baire oi ja puribo. Se hamanittun baire oine jara ei chokro somare jorito, tarare amar jonogone chinnito gurinei guri sittun pela puribo. Siyan gurinei guri judi ami sofol oi, tahole amar je jonogonor netritte je andolon songram, ostitto rokkar je andolon songram, se andolon songraman porichalona guri diye, guribatte sohoj obo. Iyan olode mane mul hoda. Te mui arekkena guri hom, iyot Sontu Larmar netritte je ei je somosto harap hamani soler, drug bebsa, hintu hojar goru chor hoite, tenga pajar hoite, nari pajar hoite, je somosto hamani soler, ei somosto hamani joto druto sombhob amattun bondo gora puribo. Karon Sontu Larmare ei hamani guribatte Bangladeshor bottoman moulobadi sorkar, Yunus sorkare sohojogita gore, se somare hi hoide Parbotto Chottogramot je senabahini agon, tara sohojogita policy, ebong se somare bottomane je oboido settler agon, tara bekkun eki somare tara ham gottonne. Doctor Mohammad Yunus, senabahini, oboido settler ebong Sontu Larmar ei je mafia chokro, Sontu Larmar je hamani, tara bekkani ek somare, ei somosto hamani ek somare tale amar odhikar protistha gora sombhob noi. Sutorang amattun ei muhurte dorkar ei somosto harap hamani je Sontu Larmar je mafia je hamani soler, se hamanittun amattun uttoron ghotona dorkar ebong joto druto sombhob uttoron ghotona dorkar. Se uttorona ami ghote parle amar andolonan pottan sugom obo ebong ami andolon songram guri guri amar ostitto rokka guri paribo. Dhonnobad. Accha. Mui ekka sorboses 2-3 minute mui tottun ekkan kichu janibar sange da last jen question age. Siyen olode ei je Sontu Larmar je hina honde tar drug cartel, mane drug mafia, drug bebsa, goru sur, ei je madok drobbo bebsa, je dora har manuchun je dora hadon, sini Indian agency gune, Bharodo agency gune hene hobor padon? Ebong sorboses Bharotiyo Changmaguno uddecche, Parbotto Chottogramor uddecche judi tor hi message ekkan doj tui, bari dol obo. Short form-e 2 minute. Dhonnobad. Iyan obosso sotto de, tumi nichchoi hobor po. Ami sunye, siyonottun dhuri suni ecche. Jibe nahi ek pola mafia chokro dugibo, sibe ar mafia chokrottun baire no pare. Te baire bar sele tare hoi hun goron, noi onno bhabe tare hono ekkan idu goron. Bortomane je cartel, Mexico-t je cartel age, siyano je eki, orthat siyano mafia chokro. Ei je Sontu Larmar netritte bortomane tar je kisu, mui goda JSS-ore no hom, JSS-or moddhe onek bhalo kormi agon, JSS-or moddhe onek deshopremik kormi agon, ebong tyagi kormi agon. Iyan puro JSS noi. Mui homme Sontu Larmar ghonisto, tar je ekko porichalona body age, tar je mane ta hamani porichalona guribatte je body bo age, tar moddhe JSS-or moddhe se body bore mui hodan hongotte. Ei je tara ei hamani porichalona guri jadon doi. Mui mone goronge ikkine jehetu India tarar ei somosto hamani goranar phole India sorkaror proti tara ekkan harap dristibhongi ei jiyegoi, India sorkare tarar proti ekkan jothesto harap ei dristibhongi rini sar ebong ei somosto kormokando bondo guribatte Bharot sorkare podokkep loye, sidikken dhoronor mane abaj suni peye. Ei je mane hamani soler, ostro dhora porer, tenga pajar dhora porer, ei je drug dhora porer, ei somosto hamani hintu baire manuj hi hobor no pan. Tarar moddhe ghonisto manye tara nichchoi Bharot sorkarore tara ei hoborani don je indi tenga pajaron, undi drug ejer, undi ei ejer. Ar siyan no ole tara hene hobor pedak Bharote? Te iyan sotto de hi? Sontu Larmar ei ghonisto chokror moddhe, emonki JSS-or moddhe jara sottikar orthe Bharotot thebar san, tara Bharotot ghor age, bari age, family age, posa agon, tara nichchoi Sontu Larma ei somosto karjokolabo somare jorito theleyo, tara nichchoi Sontu Larmar ei je sorbosej je attoghati karjokrom, ei je bhratrighati songhat, tara nichchoi siyan no san. Tara no san hine tara Bharot sorkaror loge ham gotton. Bharot sorkaror loge ham guribar siyan haronan olode tara sidu tha puribo. Tara sidu ghor age, bari age, bebsa age, himba tenga poije agon. Sini rokka gotte gele tara Bharot sorkar loi obossoi tha puribo. Sutorang tara ei hoborani dedonde. Iyot hono onno manye ja mui nije hono hobor pedung noi. Jemon iyot tu age piti, tuiyo hobor pede noi. Undi hi drug honna nejanor jai. Ini olode obossoi Sontu Larmar jara ei hamani gotton, tarar moddhe agon, jigun sidu Bharotot thebar san, tara obossoi Bharotot somare ham gora puribo. Iyan Bharote yo sai, Bharotor agency yo sai. Iyan olode sotto hoda. Sutorang mui mone goronge Sontu Larma ei somosto hamani gurinei tar hono lab odo noi. Ei somosto hamani gurinei je jattore hiju durnam guri dibo, Bharotot sidu Changmagunore manye harap soge sebak, jehetu Changma nangani uder, jora chalan goron, tara drug bebsa goron, ostro bebsa goron. Se iyan probabban porana sotteo, iyot Sontu Larma ei somosto hamani gurinei te par pedo no. Bana jattore durnam gore. Te griho juddho gurinei guri jatto dhongso gore, soto soto amar sikkito bo muri jeyon hajar hajar. Te sora chalan gurinei guri goda Bharoto Changmagunore durnam guri de, Changma ole ekke manye horokke sora chalankari, guru jor, guru jor, tenga bebsai, hi hoide ostro bebsai. Ei somosto hamani Sontu Larmar darai otte. Sontu Larma jodi iyeni no gotto, sidu Bharotor Changmagunoro bammutti nosto no olun, Bangladeshot o icche amar andolon songramot, ei je ami icche bhratrighati songhatot jorito tenei soto soto hajar hajar muri jello, ama medhabi bohun muri jadon doi, ei amar no olun. Bekkanir mule olode mafia boss, ei Sontu Larmai dayi. Sontu Larma sini nijei gorette. Sontu Larmai dayi ei somosto haman. Dhonnobad. Okay, dhonnobad Sanjoy da. Ja hok, ecche ami do khub lamba suguro thei no parilong, ecche jettu parilong. Te muiyo hamot jebem boi, sorry, dukkito, lamba guri no parlong, ecche topic kan aro kichu hobar icche elo. Te ja hok, ami ecche ei hodani hoinei oi ami iyot sej gurilong. Ju ju, bekkune gom thakko.